La fa sempre quela, fa. Sta puntino della partita, sta tranquilla. Dai! Madonna! In testa. Vai giù! Vai giù! Dai, figlia mia, brava, che Guarda che spinta, la bola. Fernando! Daghela! Punta! 14. Aia! Via, via, via! No, portiere là! Vai, porta, portiere! Dai, l'11! L'11! Brava Elena! Brava, comunque, brave, brave! Via!